Me a ungil tutau el mo er kau, Mister Tellames, e mereng a sulem er tia el techall el deruul el mo ngar er ngii a techelled el me duum er a medal a buai, kuk mesaod a bebil er a urerel a Senate. Kot el uchul e kede mereng a sulel a Rubak er tia el klengar er kid me a rokui el techall el bla lebeskid er tia el beluu er a Belau el kid a kiei er a chelsel. Kede count a blessings er kid el sebeched el chad er a Belau. Me a dirrek el kungil e kede osus er a remengeteklel Belau, a tengakl el daitorio, Tommy Remengesau Junior, me a Vice President Oilouch, me a rokui el senators, a rokui el cabinet er a President Remengesau, a tengakl el Arthur Ngiraklsong, me a rechad er a kort el rokui, me a tengakl el Hokkons Baules, me a tengakl el Sabino Anastacio, me a rokui el members er a Olbiil er a Kelulau. Dirrek el kmal osus er a Ibedul me a Reklai, me a Bilung me a Ebil Reklai, me a rokui el mengeteklel a beluu er a Belau. Tokubets el ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui el mo sebechir el rongesii tia el ongoing program er kid. Kede mle TV er kmo se once in a while kede kuk me dum, sebeched el kuk update er a beluu el kirel a ureor el dechelebangel er ngii, el dechelebangel. E betok a soad el ikel bla de mention er a uchei, me a betok a beches el merael mei. Me kede di nguu el mei er tiang e Mister Tellames e lmuut el mereng a sulem e de open er tia el 1 hour show er kid. Me bo el kungtir a tengakl el Inabomb el omuchel er a discussion er kid. Sulang. Kmal mesulang e Mister Tellames er tia el techellam el kuk mlo sebecham el lmuut el mei er chelecha el sils. E kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el mlo sebechir el mo obengked er chelecha el sils er tia el radio talk show. Me ng ngar er ngii a ikel kldei el kora kmal meklou el issues el kau a mle mention er sel announcement er kau. Me ngak a bai mo omuchel el mesaod er a Social Security. Kid a medengei, Mister Tellames, er se er a January 31, e merekong e a ikel rokui el businesses er Belau a mlo last el sils el sebechir el file a Social Security er tir el kirel a quarter ending December 31, 2017. Me ng a rechad a ikal small businesses a ua el kuk dimlak el sal medengelii sel uaseng ngera el kuk ngera el mle beches el teletelel a bo de file a tax er a SS a mlo er ngii. Ng di se er a lebong e te mera el mlo melechesuar er seikid el klou el change. Me te betok a mlong e lmuut el mo er mei el mo osiik a udoud, e lmuut el fill a betok el form, e osiik a rolel e te mo mengkad a belsir. Me ng te mle betok a especially small business owners el kmal, tirke el kmal narrow, ng meliliut a gross margin er tir. Tirke kid a kmal kora mlo klou a mondai er ngii el uaseng tiang ngera me ng kmal uaisei a klungel change e dimlak ki mchedecheduch el mo ungil, me ki bo mkldmokl, e ki modengei el uasei. Me a ngerang me kuk blo lsebecham el maybe te consolidate a bebil er a business er tir, te close a bebil, te rurtelir me lak el sal klou a ika kid el belsir er a Social Security. E kid a mla mesaod er tia el betok el taem e Mister Tellames me a petition a ki bla bo mfile er a lobengkel a President er a Senate, ng mo two times e ki mo olab a petition el mo omsang. Me ng kid a medengei el uaseng mle olengit er a floor leader er a Senate, tengakl el Senator Kerai Mariur, el mo rullii a public hearing er a el kirel tia el change er a SS el obengterir a rechad er a buai me tirke el interested el chad. Me ng mla er ngii a special session me aika kid a journal er ngii el ngar tiang el kmal ouchais el uasei a President a mle assign er a floor leader el mo mengetmokl er a public hearing el kirel a Social Security, sel ngesecheklel me sel mlo melubet er sel cap er a remuneration. E dirkak a actuarial study el meruul er ngii. E kede kmal melechesuar er sel uase tirke el mekesai a ududir el chad a mengal mo mekesai a ududir. me aike el mekekerei el businesses a mengal mo struggle. Kid a medengelii a keizai aike el mekekerei el business, aike engine er a economy. A lsekum ng mo diak a mekekerei el business el meruul a ngera er a bek el sils, e tia el keizai er kid a ua el kora mo diak sel mesil el lorurt er ngii. Me a uchul me aike el mekekerei el business a dodul uaseng economic engine er a ngii di el keizai er a ngii di el beluu. Me ng sei kid el impact er ngii a dirrek el, ua el dirkak de suub el mo ungil me sel ongtemam a kmal lmuut el mo er a Senator Mariur el kmo uase ki olengit me mluut el suub tiang, e de luut el ngar er ngii sel bill er kemam el ngar er a Senate Ways and Means er chelechang. De lerellii a public hearing, e de sebeched el lmuut el olutii el mo er se er a before, e bo derellii a omesubel el uaseng kmal ngera impact er ngii, me ng mekerang e semecheklii el mo fair el mo er aika el rokui el businesses me a dirrek el chad el tir a pay a Social Security. E a kmal klou el issue a uasei, tia el $50, a politicians a mle promise er ngii. Se er a rurt er a FY 2016, e te mlo kmo uase ki meskemiu 50 el kluk. E merekong e di milkerang, e mla blsir a rechad er Belau. Te mla tir a mo kirir el mo er bab a Social Security el lolecha er ngii, el mo cover er tia kid el 50 el kluk. Me a uchul me ng klou a ultutelel el omesuub, ng kired el kmal rullii el uase kede mekerang e ngar er bab a benefits er tirka el mesuk a Social Security. At the same time, e kede mekerang e semecheklii me tirke el melecha er ngii a fair, e diak el bo luchul el close a bebil er a business, e luchul el metemall a bebil er a klengar er a rechad el kuk kmal mekesai a ududir el diak el sebechir el afford el melecha er a social, el melecha er a lmuut el ngar er bab el tax. Me ng kora uai el, me a, I guess aki mla remuul aike el sebecham el rokui el meruul. Di medechel er chelechang a uase ng mekerang a floor leader er a Senate e meruul a public hearing el kirel tia el bill, mekerang a chairman er a Ways and Means er a Senate, el vice president er a Senate el dirrek el bo lerellii a hearing el olkirel sel bill el ngar er a committee er ngii. Me ng dirkak kim figure out er sei the next step. Me ng I guess aki di nguu tia el ngerachel el uai a president er a Senate el uase ng ngerachelel a floor leader me a vice president me a kal e kuk tongir er tir el uase ngera te rullii. Sei kid aki bo mstop er ngii er chelecha el sils. E ng di ng diak dobes, a rechad a continue el pay er a bek el sils aika kid el change er sel Social Security law. Ak di nguu el mo er sei kid e Mister Tellames er a SS, e merekong e di soak el mo comment el kirel a tia el kuk issue er aika el document er a airport. Ng di soak el uasei, ngak a kuk concern er ngak, sel personal concern er ngak, sel kuk discipline er ngak, sel intellectual discipline er ngak a okiu ngii sel evaluate a ngii di el decision er ngak a make. Ak mle uasei, ng kirek el mesa tia el uasei ng kmal ungil el kirel a beluu er a Belau. In the end, e ng plus sel bottom line er ngii el kirel a beluu er a Belau. Sei kid sel meringel er ngak a di decide el kongei er tia el project, kongei er a lmuut el ta er a loan, el diak kues aike kid el documents. A uchul me ak mle ask. Me ng sei kid el decision el kudengei el uasei ngak a omtechei er a Belau, omtechei er a rokui el chad er a Belau, ak omtechei er tirke el rokui el mo blals el kirel tia el decision. Er chelecha el sils el mo sengkio el kirel sel mo belsel a beluu er a Belau el kirel tia el airport bill. A uchul me aki milluches er sel babilngam el melai aika el document. Me ng a kot el klou el issue el ngak a omdasu er ngii a sel debt ceiling er a beluu er a Belau. Sel olkael er a kmo uasei ng telang a belsel a beluu er a Belau. Me ng ak mle compile aike el rokui el belsel a beluu er a Belau me a national government a belsel a 20.6 million. Ng blals er a Capitol Building loan, ng blals er a airport repaving loan, e blals er sel water and sewer project loan, sel tranche 1 me a tranche 2 er a ADB. Me ng sel Capitol loan e ng medechel a 3 million, 3.4 million, me a airport me ng medechel a 3.4 million. E a tranche 1 me a tranche 2 a 13.7 million. Me ng 20 million a belsel a kabelment. A PNCC 25 million a belsel. Kede medengei el uasei ng ngar er ngii a RUS loan er ngii el 21 million, me a belsel a Chunghwa, me a National Information Solutions Cooperative, me a contract er ngii er a 3G network, se bo lemodek a ikel 25 million. E a PPUC a 32 million a belsel. Ng blals er a Megabank, me a ikel belsel er a ADB loan el kirel a sewer project, el 28 million, me ng 32 million a belsel a PPUC. Me a NDBP a 9 million a belsel. Ng blals er a Megabank er a 2.2 million, blals er a European Investment Bank er a 2 million, e blals er a Megabank er a Taiwan el kirel sel agriculture, aquaculture loan el 5 million, 9 million a belsel NDBP. Palau Housing Authority a 5 million a belsel kirel a Megabank loan el ngiluu el 5 million el kirel a housing. E le kede er sel belsel a BSCC el 25 million. Me a bo lemodek a ikal external debt, a ikel belsel a beluu er a Belau el indirectly ng belsel a kabelment er kid. Le lsekum ng mo ngar er ngii a problem er a PNCC ng mo mengkad a kabelment, a lebo er ngii a problem er a PPUC ng mo mengkad a kabelment, a bo ngar er ngii a problem er a NDBP ng dirrek el mo mengkad a kabelment. Aika sel bo lemodek e ng 118 million. Tia mla mo chengelakl er sel 50% er a GDP. E a uchul a bek el beluu a ngar er ngii a debt ceiling er ngii, ng kid a kired el mo mengkad a ikal blals. A lebo er ngii a techerel besul a keizai er kid, a lengar er ngii a economic downturn, e ng kired el sebeched el continue el mengkad a ikal blals. Sel a kede mo default. E merekong e ikel default proceedings a kuk mo uchul e kede lose a bebil er a assets er kid, kede lose a kmo ngerang er kid. Me ng, because of this decision, e ak kmal oumerang el uasei ng kiram el mesa ikel document. Kid a medengei el uasei ng mla ngar er ngii a prior el change er a law me a prior el resolution el mei. E se er a lemei ng dimlak kim kldmokl, ng dimlak el sal mo klou a rechad er a rengmam. Me ng aikel five el documents el ki molai a important el kirel tia kid el decision. Me ng di soak el kuk ochotii sel osengek er ngii a uchul me ak ask. It's not about anybody. It's about the Republic er Belau, me a rechad er Belau el mo blals el kirel tia el loan. Sei kid sel kuk di soak el dulii el kirel a uchul me aki mlai aikal, a uchul me a kumdasu el uasei ng kmal important el kemam a mes aikal documents. Me ak di nguu a cheldecheduch el mo er sei kid e ke mesulang e a tirka el bebil er a senators a, they have things to add me a uriul e ng sebecham el answer a questions. Mesulang e Mister Tellames. Ka bo Senator Chin. Kmal mesaul e Mister Tellames er a techall, e kmal mesaul a colleague er ngak er a Inabon, me ng mla mo smaod a ikel kora komakai el omesodel a ikel kuk concern er kemam. Ngak e Speaker a kmal kuk concern er ngak sel open government. Ng diak er ngak me Mister Tellames, ng ngar er a constitution er kid e ng ngar er a llach. E sola a request er kemam a ikel lulekoi Senator Inabo er a sei kim di request er a Minister er a Infrastructure. A kim send a babier er kemam el mo er ngii er a August 14 er a 2017. To this date, to this date. E ng dirkak a babier el kim ngai er a, ng diak a chimo er a ikel kleim el ki bla request er ngii el bla lebeskemam. Me sei a concern er ngak el uase ng ngar er a llach, e ng ngar er a constitution er kid, e ngera me ng diak loltirakl er sei kid. Me ng kora diak el soad el melekoi er tiang e Speaker. Ng di kede mo concern el uasei, ngera kirel ngar er ngii a lomart er ngii. Le me kbo kmo se aikel five documents, Mister Tellames. Feasibility study er a airport renovation. Sei a mle kot el ikei. Ng ua ngar tiang, why is it important to do that? Sign joint venture incorporation documents. Ng diak. By the way, a kulemes er tia Belau, e te mla start a bidding process. Me aika el documents e ng dirkak domes e mekerang e mo start a bidding process. Financial version er a concession agreement, me ng dirkak. Preliminary design, me ng dirkak. JICA proposed financial financing agreements, me ng dirkak. E se, Mister Tellames, a important at least se number one feasibility study. Le ng ngar er ngii a, se er a kim ngar er a session, e ng ngar er ngii a ikel bebil er a concern el ki raise, e tia kid el feasibility study a mo answer a bebil er a ikakid el question. Sa kot, kede require a 245,000 visitors el mei er a Belau in order to pay tia sel bo loan el bo dolai er ngii el $25 million e ng ngar er a, close to $25 million. Kede ousbech er sel feasibility study el uase ng mo sebeched el mei aike el 245,000 el visitors el mei er a Belau. Sei a one of the study that we need to know. E a lsekum ng diak dengai aike kid el tourist, who's going to pay for this? Le my understanding, kid a di kede melai er a loan, e ng di diak a voting rights er kid, kede 49%, so essentially, tirke el chad er a bitang, tirke a oba a power el uase ng ua el majority. Sei a ta er a concern el ngar er aika kid, e sel feasibility study dirkak, to this date, e dirkak mesang. Me ng ngar er ngii a tekoi el uase te mla mesterir a officers er a sel, I don't know. Ng di kemam el team a mle ask aike kid el documents, e dirkak el beskemam. Me ng a lsekum ng ngar er a llach, e diak loruul aika kid, e ng diak kudengei se ngera tomart, a lsekum ng ngar er ngii a lomart. A lsekum ng diak, e mo olt bo dodengei, bo dekaingeseu. Alta ng sebeched el kaingeseu er a kuk uldasu el rullii tiang. Ngera kmal benefit el mo er a rechad er a Belau? Sei a dirrek el include er a feasibility study, e dirkak kimesang. Sei a llechul e Speaker, e ng diak kudengei el uase ng mo public el uase kemam a mla mo tutakl er a kort el uase ka me bai bo mngai, bo mo, bo donguu tia el mo er a kort, e de sel uase tirka a ngera uchul me ng diak loltobed aika kid el documents. A kumdasu e ng di ta el kort a sebechel el mo smaod aika kid, e meketakl el mer kemam el team el senators er a concern er kemam me aike el lulekoi a Senator Inabo, me aika el bla kumes er tia kid. Sei kid a kora kmal concern er ngak e Mister Tellames, ng diak a kede ngar er a llach, e diak de follow er a llach, concern er ngak. Me kmal mesaul er tia el, me kumsa a Senator Senior, kuk bo el dui el kuk concern er ngii. Senator Senior. Me a ungil tutau Mister Tellames, ungil tutau Janice, me a ungil tutau Belau. Ng sebeched el di chelechang a de kmo el uasei, we rest our case. Engdi, e er a ki melemolem el ki kora teim me a kuk di tirka el teru mengedecheduch e kemam ki di mluk e. Le ng dirrek el kuk ngar er ngii a ikel kuk osengam el kirel tia kid el tekoi er a airport. Me ak mo omuchel el oba constitution. E kemiu a medengei el uase kemam a ngiluu a cheledaol el mo oltirakl er a constitution. Aki mlo dechor e kmo el uasei, kemam a kongei el mo oldubech e mesebechakl er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. El mo er a ikel kot el kuk er bab el sebecham me a Dios bo lengesukemam. Me a constitution er a Article 4, Section 12, a kmo el uasei a ngii di el chad er a Belau a ngar er ngii a llemeltel, right, el omes a ngii di el record, me a lechub e ng babier er a government. Aika el ki mo olengit a babier er a government. Me a dokiu a uchetemel a llach er a beluu er a Belau, e ng diak a belkul kim senator. Aki di chad er a beluu, e ng ngar er ngii a llemeltam el omes. Ng di ki dirrek el senator e olengit. Me ng soak el mo meketeklii el uasei, ng mlo diak kim ngai me a ldu me ng mlo er ngii a ultutakl. E kemam a diak kim kora oltutakl er a minister er a Obichang, le ngii el kedid a rengul, me a lechub e ng diak longull er kemam. Ng kmal diak, aki oltutakl, le ki oltaut, e mengeluolu er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Me ng a ldu me aki mlo meruul er a ultutakl a ua tia kid. Tiang er se er a May 3, 2017. Ongeim el buil er tia el mlo merek el rak e ng mla er ngii a hearing me aki ulemes aika el documents. Ng soak el meketeklii el kmo ng draft. Ngike el dirk de kora mo chuiu, ng di ng dirkak el sign. A de dirk review a draft. Me aki ulemes, e mle pass a resolution er a May 4, 2017, me el kirel aika kid el documents, me a August 5, me ng mlo er ngii sel llach el mle pass. Me ng August 7, 2017, e ng mla er ngii a sign. Te mlo dengchokl a rumtechei er a government er a Belau, me a Japan Airport Management Partners, el ulemtechei er tir a Sojitz Corporation, me a Japan Airport Terminal Company, e sign er sel joint venture agreement. Me a rechad er a beluu a mle medengei me el uasei ng mla er ngii tia kid el babier, el joint venture el bla el sign er ngii. Sei kid a ki mo olengit er ngii, sel debilsang el rokui el bla el sign er ngii. Ng dirrek el uriul er sei kid el August 7, 2017, er a August 14, 2017, sei kid el bla ledelii a Senator Chin. E kemam a meluches el mong el uasei, ka mei ikel babier me ki mues. E kid el babier el kirel tia kid el project. E dimlak a tekoi el mei er kemam, e ng kuk mo August 21, 2017. Tiang a locha omodengelii e ng tilobed er a TV e mla er a PRR, mla er ngii sel kuk signing er a concession agreement. Me kemam a di melai ikel dulemes el bla el sign. Aike kid a ki mo olengit el ikel ki mo ulemes er a lebo er a Olbiil er a Kelulau a mle draft. Me ng aike kid el teblong, plus er sel bla losaod er ngii a Senator Chin el feasibility study. E a ldu me ng kmal important a feasibility study a kired el mo omes el uasei, tiang mo ua ngera teletelel el project. Mo ua ngera deharau er ngii, mo ua ngera effect er ngii el mei er a community er kid. A economic, technology, me a legal, me a scheduling factors a domes. Ng kired el mo ungil mesuub er ngii el se tiang ungil mei er kid a rechad er a beluu er a Belau. E aika standard el longetmokl a rechad el meruul a ureor. Le ng kirel ngar er ngii a feasibility study el omes er a potential negative outcomes er a project er a uchei er a bo dolsiseb a betok el udoud. Me ng locha ngar er ngii a feasibility study le ng diak el sebeched el oltobed a udoud a lak bo desa el uasei tiang a mo ungil project el mo er tirke el investors. Me a number 4 el document el ki mo olengit er ngii a preliminary design and estimated cost of project. Tia el ak kmal diak lokol a ngar er ngii le, obo te mla tobed a invitation er a bid e. Ng mo eskaseto a kita me ng kora mo touch er ngii ngka ko a engineer me ng locha sebechel el ouchais er kid el uasei e do tobed a bid. Ng kirel ng mo er ngii a design. A lechub e ng sebeched el oltobed a bid el kuk di diak a design er a project. Me a number 5, sel financing agreement. Me a lsekum ng kuk diak el sebechir el meskemam a financing agreement, te kung el ng sensitive, e confidential. E ng, what about the other four? Aike ng sebecham el mes, aki kmal kora oba ngar er eou el reng e olengit. Me aki olengit er a August 14, 2017, e kora di diak a hengi el mei, me a diak a tekoi er a minister el mei, me a ldu me aki olengit a ngeseu el okiu a chad er a llach el Mister Johnson Toribiong. Me se er a bo el chad er a llach er kemam a Mister Toribiong e ng milus er se er a January 8. January 8 e ng luchesii a babilngel el mo er a Minister Obichang. January 8, 2018. E ng meluches el mong el uase ngak a mla mo chad er a llach er tirka kid el teim el senator, tirka tirke el miluches el eko er kau er a August 14, e dimlak a ngii el mer kau me te mla ousbech er ngak el olengeseu er tir el melai a ikakid el document. Me chelecha January 8, e kmal mle bleketakl el uase me aki olengit el okiu tia kid el Open Government Act, e bo lsebechem el meskemam a document. Chelecha sel dengar er a Open Government Act e doluches el mong e ng kirel 10 el klebesei, 10 days, e ng kirel provide a government el dolengit aika el documents el ngii a record er a government. Me se er a January, ng ua el bo el January 18, e ngii a kirel a Minister Obichang el locholt aika kid el babier. E ng mocha January 16, 2 days er a uchei er a January 18. January 16, e ngii a meluches a Minister Obichang el mo er a chad er a llach er kemam el Mister Johnson Toribiong el uasei, ng diak el sebechek el ngmai aika el information el meskemiu. E aika tekoi er a kmal ungil medengei tirka el senators le ki mlo me aki mesaod er se er a hearing er a May 3. E ng di klmuut el meleklii aike el mle draft. Kemam a somam aike el bla el sain a Minister Obichang el omtechei er a government er a Belau. Aike el bla el sain. E okor e ngii a kmo el uasei, e ng diak a, aika el agreement a diak el finalized, me ng diak el sebechiu el omes. E ng di tekoi er a mle sain, e ng mla er ngii a TV, e aike kora el kmal sel bo el finalized e ng kired el mes aike kid el signed el agreement. Me ng mo January 16 e ng kot a uar el omeskemam. January 16, 2018, kot a uar el diak lomeskemam. Me a le uaisei kung e ng mocha kired el mengetmokl er aika kid el ultutakl. A ultutakl a tuobed er a January 29, 2018. January 29. E ng di chelechang kid a Minister Obichang el uasei, ng di mle ta el sandei er a uchei er sei, e ng odurokl aika el babier el mo er a Olbiil er a Kelulau. Me ng belkul a se ta el sandei er a uchei er a ultutakl e ng January 22. Me a lsekum e ng January 22 e ng kot a uar a chad er a llach er kemam er a January 16, 2017, a 2018, el uasei ng diak el sebechir el ngmai a babier, e 6 el klebesei er a uriul er sei, January 22, e ng ngmai aika el babier el diak el beskemam me a lechub el bo chad er a llach er kemam, e kmal mesang a President er a Senate. Ng locha mla change a uldesuel e uasei, e reng sebechek el otobed e ng di mo er a President er a Senate e diak el bo er tirka el senators el millai aika el document. E ng mo er ngii a ultutakl er a January 29, 2018. Sei kid a ultutakl er chelechang el mengelekall er chelechang, me a le uaisei e ng kirel a government el mo onger el mo er aike el ongtimam. Me kemam a kuk lilechesii a babier er kemam el mo er a President er a Senate. E re kuk mo mengedecheduch, me e re Senator Ngirchebang a kuk mo mesaod er sel mle exchange er ngii er a ulaol er a Senate el kirel aika el documents. Ki miluches el mo er a President er a Senate el uasei, aki olengit me beskemam aika el record, e kemam a senators el olengit aikang, el ulemtechei er kemam a rechad er a beluu. E omtechei er a rechad er a beluu, I mean, te mle sengkio er kemam a rechad er a beluu, aki omtechei er tir e melai aika el record. E diak. Me a ker a uasei, ng kired el mo President er a Senate kung e mo sebeched el mes aika el record. A de senator e ng diak el sebechel, ng di ng kirem el President er a Senate. Le ng kemam a ki rirurt el mo officers er a Senate, a lechub a ki di rirurt el mo senator. Me ng a ker a uasei, sel llemeltel a President er a Senate el olab a document, se ng dirrek el llemeltam a rechad er a beluu. Kemam a rechad el senators el omtechei er kemiu a rechad er a beluu. Me aike el lolab a Vice President, ng dirrek el osisiu el klisiich el kim olab e senators a lechub e ng diak. Ng kora kmal diak kudengelii a kuk tokubets el klisichel a President er a Senate me a Vice President er a Senate el sebechel el omes a record er a beluu, e kemam a diak. Me ng a lsekum aika confidential, e ng kuk di Minister Obichang me a President er a Senate me a Vice President er a Senate a sebechir el omes. Minister Obichang a dirrek el dilu el uasei ng ngiluu el mesang a Speaker. Ng di tirke kid el teuang a sebechir el omes a babier er a beluu er a Belau. Ng di tir el tang a sebechir el decide el uasei ngera ungil er a beluu er a Belau. Me ng kora di nguu el mer sei kid e uasei aki melemolem er a ultuteklam e mengiil er a President me a Vice President er a Senate el kuk mo meskemam aike el documents el kim olengit el mlo er a chimorir. Aki kmal olengit aike kid me ng kuk bo lsebechir el kmal meskemam e E ko aika kid a ko di mle sebechek el kmo er chelecha el taem e Mister Tellames. A bo Senator Ngirebang. Saul er a techall e Sado e ungil tutau el mo er kau me a rokui el chad er a Belau el ngar er ngii a techellir el orrenges er tia el program er chelecha el tutau. Sado, ng di bo lemeringel sel dengar er a end el a rechad a ko di nakemd a rokui. Di ng di soak el di make a bebil er a points. A one, ak dilu er a uchelel a raks er a kim kot el mer tia el station er kau me mesaod er ngii. A kumerang el uasei, chelecha el year of good health, a healthy government a dirrek el kired el omdasu er ngii. E a healthy government a transparent government. Me ak mo obengkel sei, se ngak el kuk, ngak el Senator Ngirebang a declare a year of transparency. Sei a kuk di personal declaration er ngak el chad e ak di sel me a belkul ng di kdidulii. Le ng a kumerang el uasei a transparent government a healthy government. Ng soak el di mo stress el uasei ngerchelam el senators el omtechei er a rechad el mle sengkio er kemam. Mo lmuut er tirke el chad el dimlak el sengkio er kemam. Me a lekuk kora mle ngodech a uldesuam el kirel a bebil er a tekoi, that doesn't really matter. Ng di ngerchelam sel ngerachel el kim obang, el kim ngiluu a chimomam el loia er a bebul a bebilia e suel kirel. A uchul a kim meruul aika kid el tekoi. I know ng ngar er ngii a rebebil er a rechad er a beluu el mla mo mesaul a rengrir el uasei, ai, tirka kuk di omtok a tekoi, tirka di mengerodech. Ng di aika diak a ngera el bo leruul, te di mengesang a dingad. Aika di tirke el ngar er ngii a dirrek el mla mo melechedech el uasei tia kora tekoi er a klobak, e kemiu el kora ngar er eou el rubak, me a lechub e kom ngar er a iklel a bai. A lechub e diak el kirir el mesaod aika. Me a lechub e ng diak a kangkei er kemiu er aika el tekoi. Ng di tirke el ua el sluk er a chelsel a kirir el mesaod, e sel TV er sei kid, e kired el mo oltirakl er kid el rokui. Di ng Sado, kemam a sel dekuk dengu er a llechul a Olbiil er a Kelulau. Ng kau ungil medengei, me a kumdasu a rechad er a Belau ungil medengei. Sel osisebau er a medal a tuangel a di mle ildisel a sengkio el omngilai. Me a oblem number one top vote getter, me a oblem number 13 el vote getter. It doesn't matter. Le sel once el msoiseb er a sel ulolel a Senate, you're all one. A point el kmei er ngii a se we're all equal. We're all senators. Our rights el ki mo olab a are all equal. Yes, of course, ng ngar er ngii a majority me a minority. The access to information, access to resources, me a ngerachel el ki mo olab, a kumerang el uasei ng di osisiu. A ngerachel el ki mo olab, a kumerang el uasei ng di osisiu. Me ng aika kid el issue a uchul a soak el stress ngak a Sado a mla mo mechelaol. Ak mla mo mechelaol a urerel a Senate. E kirek el dulii er tiang. Ng mle kirek el dulii er a last el session er kemam, ng dimlak dulii, ng di kmal mla mo mechelaol. Ngera me ak mla mo mechelaol e Sadoi? Ka kid tirke el rebebil er a senators el mla mo mesaod er tia el lawsuit el ki bla mfile er ngii. Me ngak el senator el dengchokl er a chelsel a chamber, prior to session a menguiu er a newspaper article el mesaod er a lawsuit el kemam a mle file er ngii, e mei er a melengel a article e ng uasei, the office of the president is shocked to be sued, le ng a documents a bla el hand over el mo er a Senate. The words were shocked. Me ngak a mle shocked myself. Le ng, me ng mle recess a ktuobed el mo rikl. E mesa clerk er a Senate, le rokui el tekoi a mo er a clerk. El document e mo er a Senate, e mo er a clerk. A lebo er a senators, e mo er a clerk, me a clerk. Ng ngar er ngii a kora document el bla el provide a Minister Obichang, me a lechub e ng obis er a President, or somebody from the executive branch el kirel a airport el bla provide el mer kau in the past few days or weeks el mle kirel el mo er a senators. E a tekingel a clerk el mer ngak a, ng diak e senator, ng diak a document el bla kues. Me ak kmal mesaul. Me a question er ngak er a chelsel a ulaol a mle tia kid. Le ng kirek el meketeklii a question er ngak e ochotii a henzi el kngiluu. Le question er ngak el mlo er a ulaol a uasei, ak menguiu er tia el newspaper article me ng soak el di meketeklii tia er chelecha el taem. A newspaper el Island Times ng omulak el uasei tia el article ng mistake, le ng uasei a documents a bla dengai a Senate, or a obis er a president ng omulak. Le ng dimlak el actually transmit a documents, di te silbedii a newspaper, te transmit a documents. A uchul a kuker aika el question, a clerk a mla confirm el mer ngak el uasei ng dirkak el ues a documents. So one of those two could be lying. Ng obis er a president me a lechub e ng newspaper. E a henzi el kngiluu from the vice president er a Senate, e sebechir el mo check er a journal. Uasei, oi, a kingilai. A kingilai ngii el documents e ng ngar er a chad er a llach er kid. El kora omes el betok a kora confidential er a chelsel. Me ak kora di ngiluu el mo mecherei er sei kid. Le ng, I was shocked. Ngak a dirrek el kmal mle shocked. Me a next day, a le ki liluut el session a next day, ak liluut el oker tia el question el uasei, Mister Vice President er a Senate, you yourself have received the documents, kau me a President er a Senate. E ng sebeched el mo check er a journal, le aika a mla er a miscellaneous. I hope the journal accurately reflects what was said during session. E ng uasei, oi, aki mle receive e ki omes, e kora mengetmokl. Me a question er ngak el mo er ngii a uasei, ngak a senator. Ngak a senator, di ua kau el senator. Aika ng mle address to you specifically, Mark Rudimch, or President er a Senate? Or was it to the Senate? Le lsekum ng mo er a Senate in general, kemam a senators el rokui. Ng diak a special senators me a not so special senators. Majority or minority. We are all senators. Me sei kid a uchul ak dulii tia sadar a se ak kmal mla mo mechelaol er a urerel tia el bla er a Senate sel bo el uaisei. Le ng diak el sebechek el understand el uasei a lsekum a document a mla er a executive branch el mei er a Senate, e ng ngera me ng diak el bo er a resenators el rokui? E de bo er a ikel documents, e ng soak el kora di tmuu bebil er a tekoi el kirel. One key piece of information el bla el deliir a chimo er a babilngel a ngka kid el Minister Obichang a uasei, kemam el senators el ngar tia er chelechang, referring to us as a group, uasei, are some of the most engaged. E a ikel tekoi el ki uleker er a ikel hearing a kmal mle help er a negotiations. Ngar er a babilngel. Me ak, wow. Kmal mesaul e Minister, ak kmal kora appreciate el kmal ungil comment er kau el mer kemam. So here's what I have to say. A lsekum we were some of the most engaged, e kmal mle help er a negotiations, mo olt aika el document, ngak a soak el oieng. Ngak a dirrek el soak el oieng er tia el project. Ng di kmekera oieng er ngii a lak kues. Ngak a soak el cheerleader. Soak el sembukir er kau. Le ng a lsekum ng mera el ungil tekoi, e mo olt me de ues me de oieng. Ngak a kmal soak el oieng, e ng ak dirrek el kmal mla mo skarei sel label el uasei ak kot el di omtok a tekoi. Ngak a dirrek el soak el oieng. E sa do e tiang a, e soak el meketeklii el uasei a minister a kmal obekuk. Kmal obekuk, aki kmal kasoes er a betok el kemeldiil me a mesang er a kuk blimam. Ak dirrek el uasei ng Dirrek el kmal medengelii a Senator Inabo. Ngak a kot el mengull er ngii el rubak. And this is not about him. Ngak a telechull er a dui el minister, e ngak a telechull er a dui el senator. Ak dirrek el telechull er a dui el citizen. Me ng tia kid el issue a ngar sei kid el deruchall. It's not about him personally, and it's not about me personally. Ngera ikel kuk ngerachel el ki mo olab. Me ng di mle soak el mengeteklii sei, and another thing I wanted to stress about a urerel a Senate. A lsekum a document a mla mo er a Senate, e mera el in possession, e ng ngar er ngii a babier er a minister, el kuk kora mliluches el mo er a chad er a llach er kemam el uase, oh, by the way, aika el documents a bla kngai el mesa Senate. Oh, thank you very much, but it has nothing to do with this. A lawsuit a uase ngak el Johnson Toribiong, el chad er a llach er tirka kid el team el senators, on behalf of them, a sue er kau el minister. Meaning, you answer to me and my clients. Me ng diak kudengei el uaseng, how does providing it to the Senate, well, certain senators, I guess, ng sebeched el merekong el uaisei, answer the lawsuit. Me a uchul a ki uasei a lawsuit a melemolem. Me le ng a ta er a purpose er tia el lawsuit a test er a system er kid. Le lsekum ng mla mo er ngii tirke el sebechir el omes, me a diak el sebechir el omes, tirke el sebechir el mesaod, me a diak el sebechir el mesaod, tirke el sebechir el orrenges, me a diak el kirir el orrenges. E tia el government er kid a mla mo government er a rua tang. Where is the transparency? Where is the healthy government? Tia government for the people, number one. Done by the people. But ng di tia government for the people. Government er a rebek el chad. Ng diak el government er a remekesai. Oi, a remekesai a sebechir el mesaod. Di, ikel decision el make a kirir el mo benefit er a rebek el chad. Me sel de make a decision el benefit er a rebek el chad, e ngera me kede simbai el olecholt a document el mesaod? It's as simple as that. Me a lsekum a government, a Senate, or certain senators, or officers, or whatever, a orreked a document, for any reason, we're not really sure why, e ng a kumdasu e ng kmal clear er a chelsel sel babilngam el mo er a president er a Senate. El a mle sebechel address el mo er a vice president er a Senate, e ng dirrek el mle confirm el se ng mle olab. A se, the clock is ticking. And tia di response el mo er a vice president er a Senate, a se, oh, ak mo ki mildengei el uase kom mo sue, ngka di lui er a ulaol. Ak locha mlo mereched el otobed aika el documents el ki bla mreceive. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e uase, a babier a locha bla mesang e Honorable Vice President Rudimch, you probably know what's gonna happen next. Kmal insightful aika el newspaper articles er kau from time to time. I'm sure ke mla analyze er tia el situation el rokir. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e Sado e ak locha kmal mla kmo betok, di, it's our government. All things are done el kirir a rebek el chad on behalf er a rechad el ki mo omtechei er tir. E kuk msa techall a Senator Akitaya. Ka bo Senator Akitaya. Sulang e Sado e. Me a ungil a discussion a kumdasu a sel dolasem el omeketakl a tekoi e kede ngosuir a government, e ngosuir a beluu me te mo understand a teletelel a urered. Di te soak el spend a telkib el taem el dirrek el di melemolem el ngar tia el issue er a airport. Soak a kulerrenges sel show er a elii e Mister Tellames me ng omengit a renguk er a minister. Kmal ochotii sel klengar er eou el reng er ngii, ochotii kmo ng kmal mera el chad e oberaod a ngerchelel. Ak dulurrenges er ngii, ng kmal mlo hit er ngak me ak text er a Senator Senior kmo hale, kam kora mengedecheduch er tirke el bebil e de consider el dismiss er a case, ak kmal mla mo hit a renguk er ngka el rubak. Me te kuk oklak. Me ak liluut el back down e. Le sel longedecheduch ngka el rubak ng kmal beot er ngak a mo obengkel, el di ua rechad er a beluu el kmal beot. Le ngka kmal meduch el rubak. Anyway, but he missed the question. A kumdasu, ng kuk di uldesuek. Le a question er a cheludong a uleker er a bid el ngar er a newspaper. Me ng tia kid a copy er a tia el announcement el ngar er a news el dechelebangel er ngii. Ng mla mo tuobed a announcement el siotai er a kmal di meklou el kombalii el capable el meruul aika el meklou el ureor. Omes aike el telengtengil a ureor el kirel mekedmokl under this bid announcement. E diak lochotik me tiang el kakar a ua klungel a ngera el udoud. Me kede bak el mo er aike el tekingel a tengakl el chinabo. A belsel Belau er chelecha el taem a 118 million. Tiang ng mo dochelii sel belsel Belau er a telang. Aikei a kot el basic el question el kired el kid a chad er a government me a chad er a beluu a mo medengei. Me a lsekum ng dirkak el mekedmokl a klungel a udoud, e ng diak el kired el mo er a bid. Engdi, according to the agreement, sel draft agreement el kulemes er ngii er a Olbiil er a Kelulau, e a Belau a 49% el partner. The meaning, minority owner. Me ng locha diak a ngerecheled el mesaod er tia el tekoi. But is that right? Kede mla nguu a klisichel a Belau er a airport er ngii el nguu el mesa ta er a kombalii me a ta er a government outside er tia el government er a Belau. Sei kid a kumes er ngii el danger. Kede mekerang e ou constitution el owner er a beluu er a Belau. E mla mo minority owner a tekoi er a airport er kid. Kede mla mo defy er a llach el kid a mle create er ngii, el create er a government er kid, sel kumes er ngii. No wonder why ng blart er aika el information a kumes er ngii. Le kede minority owner. A uchul me ak mle sengkio el no, Sadoi. Ultirakl er aika kid el klaumerang er kid el kmo kid a owner e merreder er a beluu. Me ng diak el kired el mo minority owner er a kloklel a beluu er a Belau. Mekull, kuk di uldesuek. Me sei kid a kuk uldesuek el kirel tia el tekoi, a uchul me ng melemolem a lawsuit, even though ng kmal mekngit a renguk er a minister. Sel loan agreement el dulemes er ngii el ngar er a llach er chelechang, ng ngar er ngii a telengtengil el kmo se ikel business activity er a chelsel airport terminal a mo harau er tia el loan. E tia el loan, tia el project a kirel a design el mo sebechel uker er a 245,000, 250,000 el tourist per year. Me kede omes er sei, ngak a diak sal meduch, engdi a kumtab er ngii a belsel Belau el mo kirel el meleketek er tia el ureor a in the millions. Tia kelel tsuburer Belau a denguu el odekiar tia el 118 million el belsel Belau. Kom omes er a tourist el di merael el mer eou er a bek el sils. Kede mekerang e mo nguu a 250,000 tourist per year. 250,000 tourists. Our next question was, why do we need 250,000 people in Palau per year? Ngera me kede ou pristine paradise e melai er a quarter of a million people el mer tiang. Tiang diak el sal ua ngera er a basic policy er a president. El kmo kede olengeseu, o kede reduce er a number of tourists. Le kede bai ngar er a high end, le te me spend a klou el udoud er Belau. We don't need millions of tourists, cheap tourists. Kede ousbech er a high end. Tia kid el llach. Me ng kora ua ngera a tekoi el dolekoi me a tekoi el doruul. A uchul me a Ngirchechebangel a kmal bekikl. A uchul me ng kired el mo medengei aika el information me a agreement el mla lochotii a beluu er Belau el mo er a ta er a kombalii me a ta er a beluu, e ngerechelam el mo medengei me aki mluut el mo sengkio er a tekoi el related to this me a ngodech el tekoi el kirel a beluu er Belau. Aki mo melemalt a uldesuam, e aki bo msengkio. Me I'm sorry to say, ng di ng kirel melemolem tia el discussion, bo lsebechemam el mo ua kim kora mo educated enough to make the proper decision. Me ng di mo er sei kid. Ak mle dibus me ng dimlak ngar er a ikel last el two sessions, me ak mle miss er tia el, aika kid el last el discussion. Ng di kulemes er a session, e ng mlo bleketakl el kmo ng mlo, a minister a mle ngilai aika el documents el msa mesterir, msa Senate, me a officers er a Senate. Ng locha ngar er ngii a sensitive information er a chelsel aika el documents, me ng diak el necessarily el tobed el mo er a public. Engdi a llemeltel a senator el omes a official documents a diak el sebechel el tomellii a re officers er a Senate. Aika el documents a kirel share el mo er a bek el senator, e ng di osisiu a deruchellel a bek el senator, whether e ng minority member me a lechub e ng officer er a Senate. E kemam, e soad a diak kim dengerenger. Kemam a diak kim modengei el kmo se ng ngar er ngii a information el ngar er a medemam el sebechel el tomellii Belau, e kim nguu el tuobed el nguu el mechisir a beluu. E sel llemeltam el kirem el omes aika el babier a melemolem el bilskemam a constitution me a rechad er a beluu er a Belau el ngii er kemam el mo er a Senate. Me ng diak el sebechel a officer er a Senate el orreked a documents el ko ngii a di ngii el ta el mo dictate me ngera me tuobed el mo er a bebil er a senators me a buai, me ngera diak. Anyway, sei a soak el mo dulii el kirel sei. Soak el mo touch er a issue er kid er a Social Security. Ng mle mention a Inabo el kmo sel chelecha el mlo merek el buil, e a rechad el ousiobai a mlo melechesuar er a beredel sel beches el llach er a SS. Ng mlo klou a cherrodech, ng ngar er ngii a sechelik el ta me a el ungil a siobai er ngii, el di mle kiu el mo pay $15,000 er a SS er a kombalii er ngii. 15,000. And that's gonna happen from now, every quarter. Every quarter from now on. $60,000 a year. Diak bo kmention a ngklel. Ng di sei a affect er a one siobai. Ngak a soad a two mekekerei el siobai er ngak. A chimo er ngii ak mlo forced el mo nguu a business license el kblals er a NDBP. NDBP kmo requirement er ngii a kirem el oba separate el account, separate el business, meruul er tia el ureor, me ng mla mo two mekekerei el siobai el ngerang. Ng diak doungelakl el. Ng mla, ak mo meluluuch er a NDBP, ak mo mek isengii tia el siobai, di mo er tia el. Le aika mekekerei el siobai el diak a mera el income er ngii. Di aika el rent er a space rental a di ko kid el nguu tia el rent el nguu el mo er a NDBP. Me ng me, ak bai nguu tia el techall e olengit er a Chamber of Commerce, me rellii a kmo ng ngerang el omtechei er kid. El omtechei aika el mekekerei el siobai. Mlo er ngii a rumors, te kmal upset e ng ngar er ngii a babilngir el mo er a president. Mle copy er ngii a mle er a Olbiil er a Kelulau. Lolecholt er a kmal grave concern er a Chamber of Commerce er a beluu er a Belau. E tia kid a domes, bla bo domes er ngii el happen. Me ak kmal olengit er a Chamber, me rellii a kmo ng ngerang kung. Me lak de kuk di kemam a mo mekngit el chad. Mo tebedii tia el ochotii me bo lsebechel a buai el medengelii tia el rengelel a tia el SS el mla mo affect er a siobai. Kemam a kuk ngilai a ngelir a resta el mechebuul el chad, e me kuk mirruul er sel ureor el bang er ngii a Senate er chelechang. Di kuk mo er sel lak sal mo betok a issue er a PUC me a ngera el PNCC, di me ng mo osoi a taem, sebeched el mo er ngii er a uriul. Di kuk mo er sel, di soak el ochotii e Mister Tellames, sei kid el llemeltel a individual senator el mo er a documents el mei er a rengelel a Senate. Kmal mesulang e tia el techall. Sulang Senator Akitaya. Ka bo Senator Senior. Ak kmal di mo dulii a one el point el ki bla mo express er ngii. El kirel sei kid el uasei a babier a mlei, mlo er a officers, e diak el ngar el meskemam. A chelitechetul a position er tir a ngiluu el mesa a chad er a llach. Me ng mla tomellii sel lekong ng kora uai a di le tir olab el ng. A chad er a llach e Mister Tellames, a dimlak lolilt er ngii er a rechad er a beluu. Me ng a lsekum e te exclude er kemam el senators e diak lomeskemam, e nguu el mesa a chad er a llach, e a kumdasu e kid a telemall. Kid a telemall a lsekum a resenators a diak a access er tir el mo er a documents, ng di a chad er a llach a sebechel el omes er ngii, e ngka el chad er a llach a oureor el mer kemam. Me ng di dirkak ki mo ker a chad er a llach, e diak el somam el mo ker a chad er a llach, le kemam a issue er kemam a obengkel a officers er a Senate. Me ak di mle soak el make sure se kid el uase bo el bleketakl el uasei, kemam a diak kim cheleuid e kim dmu er a senators, a officers el uase beskemam aika el documents. Te mla mei el otobed el mei el mesterir a chad er a llach. Beskemam a copy er kemam el ikakid el omngilai er a Minister Obichang. E ng ua ikel dilu el Senator Akitaya, e a kemam a mekedung el chad. Kemam a diak kim dengerenger, aki mengeluolu e a best interest er a beluu er a Belau. E a lsekum ng soam el clean up a copy er kemiu, e kuk nguu sel copy er kemam clean up er ngii. Ng di ng diak a kemam a somam a ikel original el babier el bla lesaing a beluu er a Belau. Me ak kora di nguu el mo er sei, nguu el mesa a lechub e ng ngar er ngii a question. Sulang Senator, e ng ngera el mlatk el mo close e, me ng di tia el question a mer kemiu sel kumes er tia el issue er kid e ng kora teletelel sel issue er a Democrat me a Republican er a beluu er a Merikel. Ng di kemiu a senators e oltutakl el kirel a llemeltiu el omes a ikel babier. E a Minister Obichang a cheldechedechal er a press conference er elii a melekoi el kmo uasei, ng oltirakl er a protocol er a omengull er aika el kakerous er a cherellel a government, e ng mla dasu aika el babier el mo er a remengeteklel a Senate me a House of Delegate. El a sel bo moltutakl er a ua Obichang. Ng kom oltutakl as a senator me a lechub e kom individual. Le ng kirel ua lileakl a kemiu el bedengiu el chad er a beluu me a lechub e kom kuk di senator. Ng ua dikea taem a le di le answer er sei. Kmal mesaul a kmal ungil ker e Mister Tellames, e sel ultutakl a oltutakl er kemam a oltutakl el senator e chad er a beluu. Le constitution a uasei ngii di el citizen a ngar er ngii a llemeltel el omes a government documents. Sel kuk uasei kemam a senator e melai a documents a kuk mo kirel a officers er a Senate. Engdi a ultutaklam el mo a Minister Obichang a in our capacity both as senators and citizens er a beluu er a Belau. Okay, kmal mesulang e Senator Senior. Ng ngar er ngii a kora soal mo kmu lebongel el dada er a bo dongsim er a. Ka bo Senator Ngiraiebangel Whipps. Sulang e Sado, e kede mla chengelakl er a ta el sikang me ak mla metutk el mo mengesimer. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii a rebetok el chad er a beluu a possibly te orrenges e sorir el oker a ker, engdi a temed a di mle ta el sikang. E a issue a meringel, e locha kirel kemam el omesodel. Me a lsekum a rechad er a beluu a kuk mesekemam er a kmo ng ker, e ng sebeched el kuk chedecheduch. Ua me a diak ki bo er ker, e ng diak ki mechiis, diak ki mo mart er kemam. Actually, Sado, in the last 25 days, omesingd er kemam a di mla er a Belau. E le ki mla er a regular session. E milengesimer a ki mle sign a ta er a last week. Senator Akitaya a di mle miss er a sel end, le ng kuk mla er a official business er a Senate, el kuk mlo er a beluulechab. Ng di, ng kora di uasei a kuk mle urerel a Senate in the last 25 days, el ki mla er a regular session, e mla er ngii a one el Senate bill, me a three el House bill a mlo merek a urerel er a third reading. Yeah, total session days in the 25 days a mle six. Six. Engdi, of course, ng kired el minus er a one, this is the formal program, me kede di mo address a Ngerasiasing. Orrenges a ungil a cheldecheduch. Me ng actually ng di mle five. E a betok er a ikel session er kemam e Sado, Aki mong, ng di ng kora betok aki mongiin, ng ureor a dirk domtanget a chad er a llach er kemam, me aki kora chebuul. Aki diak a chad er a llach er a Senate, me aki mla mo subcontract. Aki ng U-Drive, ng ngera ngklel, aki subcontract a chad er a llach er chelechang, ng mla mo diak a chad er a llach er a Senate, te di mla resign el rokui. Me ng, me ak understand er a productivity er kemam, a uchul aki uaisei, aki kmal chebuul, aki kmal chebuul. Chelechang ng mla mo tilech ngii el chad er a llach er a, ng diak se ngera ngike el subcontract, a tirka el di legal clerk, el mla mo tilech el kirel sanitize er tia el, aika el documents el, I don't know. Aike el ngilai a Vice President er a Senate el kmal mesterir, aike el airport. I guess e te dirk kora mla filter er ngii or something. Di, ng soak el di remind er kid el uasei, me a rechad er a beluu el uasei, we are, a kumerang el uasei kemam a take our responsibility seriously. Sel ngerachel el ngiluu a rebeluu el meskemam el uasei ka bong, bo mmedemam, bo mdingemam, bo mngeram el omes a rokui el tekoi me ng sebechir el sengkio el omtechei er kemam er a rokui el tekoi el moruul er a chelsel a Olbiil er a Kelulau. Ng sei kid a ki mo obang e Sadoi. Ng sei kid a ki mo obang. It's not about the minister himself. Ng di mle soak el meketeklii sei, ng kmal obekuk, dirrek el kmal medengelii a Senator Inabo. E kuk te nguu el mo er a Senate, e tirka dirrek el kmal sechelik el kusaod er tir, aki kmal, aki mla mo, kemam a two term senators, me aki kmal ungil kaodengei. Di ng kuk kirel sel deruchellel a ureor, me a kuk ngerachel el ki mo obang. A uchul a ki mla mesaod aika el issue er a, aika kid el issue. E aika kid el tekoi el ki moruul a kmal, aika di beldukl er a chelsel a constitution er kid. E sei a kot el ngar er bab el omekrael, omekrael er a rokui el ureor er a government er kid. Me ng, ak kora di nguu el mo er sei kid e Sadoi, e kid a ua bla de telbiil el uasei se el merek a regular session. E kede kuk mei me kede chedecheduch, me ng mla mo merek. Aki ngar er a recess, le ki kmal mle meringel el oureor until April. Ng di, ng diak loko el mo er ngii a special, I'm sure, session, me kede kuk, ngii kuk locha di mle tingii tirke el officers er kemam el uasei mo er ngii er oingerang. Ng di ng kmal mla er ngii a mle sebechel el mekedmokl er aika el last 25 days. Sel ureor el kirel a Social Security a kmal mle sebeched el entertain er ngii. Even el chelecha el kim ngar er a break, a dengar er a special session, kmal sebechel. It doesn't take much, el put out a public notice, uasei on such and such a day, ka el mei er a rechad er a beluu e dosodii tia el issue er a SS. On such and such a day, ka mei Social Security e dosodii tia el change er a remuneration, and so forth. It doesn't take much, el kora Minister of Finance a se, kele ngar er ngii a otsurir a aika el 29 million el mo olab el mo er a COFA board, possibly. Le ng confirmed el uasei ng mera el olab aika el udoud in a bank account somewhere, not here, I don't know. Ng di, it doesn't take much. E ngerachel er a beluu a millatk er kid el mo mengedmokl a uchul te mle sengkio er kemam. Aika ngerachel. Ng tekoi el beluu. Me ng, ak di nguu el mo er sei kid e Sadoi, e kemam a di available, a bo dekasoes er a kemeldiil, house party, stoang ker, tebtab. E de chedecheduch er aike el kuk kora concern er kemiu. E kemam a looking forward to coming back again in a few weeks. El kuk mo mesaod a bebil er a issue. Ng ngar er ngii a bebil er a issue el kmal kired el mesaod. Ng di ng kora mle soad el focus er aika el kmal di teblong er chelechang. Me ng kired el mong e lmuut el mei. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e omtechei er a Senator Akitaya, Senator Chin, Senator Inabo, me a Senator Senior and myself, el uasei kom kmal mesaul el mle tune in, me a kuk ta er a taem e lmuut el mo mengedecheduch, e kom kmal mesaul.